Nyi awˬ yanˇ shu leh, hpu shi naˍ maˇ peuˉ peuˬ leh, ngaˬ geh lo gaˬ la ve bon chi mvuhˇ pawehˇ awˬ hk'aw lo hk'oꞈ piˇ taˍ ve teˇ g'aˇ le gaˬ la ve pa taw, awˬ bon jaˇ tehꞈ teˇ g'aˇ le htaꞈ bon hkawˇ yaw laˇ ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, k'a muiˬ hkawˇ teˇ hpaˍ k'a ve, hkawˇ yehˬ teˇ hpaˍ k'a leh, awˬ ha video laiˉ ceuˬ tawˍ leh te laˇ ve teˇ g'aˇ le kaꞈ awˬ bon jaˇ ve yoˬ. Maˇ oˬ ve nyi a nyi k'o kuˬ piˇ a ve leh ca gaˬ la peuˬ ve le. Ngaˬ ve awˬ viˉ awˬ nyi kaꞈ cawˬ ve, ngaˬ ve awˬ nyi awˬ naˉ kaꞈ cawˬ ve, awˬ chawˇ awˬ paˆ teˇ g'aˇ le cawˬ ve. Chi pa taw, teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ bon jaˇ ve tehꞈ, hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ bon hkawˇ yaw leh, bon naꞈ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha haꞈ shaˉ leh sheh k'ai laˇ ve htaꞈ pa taw leh, ngaˇ chi hk'awꞈ hk'a gaˬ teˇ geh chehˇ leh a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve, G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Ngaˬ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo yaˇ awˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Yaˇ miˇ shehˆ g'aˇ, yaˇ paˍ teˇ g'aˇ le. Yaˇ miˇ nyiˇ g'aˇ, teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ paw hk'awꞈ nawˉ, yaˇ paˍ teˇ g'aˇ cawˬ la ve yoˬ. Yaˇ paˍ peuˬ htaˇ, awˬ lehˬ ma teˇ g'aˇ k'awꞈ cawˬ ve hk'e maˇ k'o, teˇ ceuˬ ve teˇ cehˬ te tehꞈ dawˇ ve naˉ, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ maˇ shuˍ daꞈ lawˬ le. Chi pa taw, yaˇ miˇ shehˆ g'aˇ, yaˇ paˍ teˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Teˇ teˇ hk'e awˬ hk'e, yawˇ hui yehˬ k'a yawˇ hui hpehꞈ leh awˬ hk'e awˬ baˬ awˬ kanˉ ceh te caˇ ve nyiˇ ca cawˬ ve yoˬ le. Awˬ leh meuˇ ve teˇ ca leh, naˍ baꞈ shehˆ teˇ ca, yaˇ paˍ teˇ ca leh, awˬ lehˬ ma teˇ ca shu mvuhˇmiˬ lo kanˉ te caˇ chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, awˬ hawehꞈ k'oˆ k'o hk'e ngaˇ g'aˇ cawˬ le. Awˬ hawehꞈ ngaˇ g'aˇ leh awˬ haˉ ehˉ g'a teˇ maˬ sheh cawˬ chehˇ ve awˬ haˉ ehˉ teˇ maˬ cawˬ ve yoˬ. Teˇ geh haꞈ leh a hk'aˇ kawꞈ lehˬ ve awˬ hk'aw lo, teˇ nyi le le a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve chi teˇ hkui chehˇ a ve awˬ hk'e, awˬ maˉ kaꞈ teˇ g'aˇ le a sheh oˇ paˉ hpaw chehˇ a ve gaˬ ve awˬ maˉ paˍ yoˬ. Yawˇ kaꞈ teˇ geh haꞈ leh a hk'aˇ lehˬ leh ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha bon chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ ve ngaˇ chi hk'awꞈ biˇ ve leh, ceuˇ caˬ awˬ saˍ laꞈ, saˍ lonˉ tawˆ e hk'awꞈ nawˉ leh saˍ lonˉ caˬ suhˉ tawˆ e hk'awꞈ nawˉ te ve ngaˇ, nyiˇ chi hk'awꞈ biˇ ve pawehˇ awˬ hk'aw lo hk'a gaˬ la ve teˇ g'aˇ le le, nawˬ hui kaꞈ ngaˬ hk'e le ngaˇ chi hk'awꞈ gaˬ piˇ mehˍ. Haꞈ daꞈ pehˇ daꞈ cawˬ piˇ. Ngaˇ chi hk'awꞈ biˇ aˉ ve chaw teˇ hpaˍ k'o, suhˍ chi ngaˇ hk'awꞈ biˇ htaˇ hk'a gaˬ G'uiˬsha shiˍ yuˬ sheh yuˬ piˇ le. Suhˍ chi ngaˇ hk'awꞈ biˇ ve k'o, teˇ ha hk'awꞈ hk'a gaˬ a viˉ paˍ kaꞈ maˍ paˇ k'o, gaˬ la ve leh suhˍ chi ngaˇ hk'awꞈ gaˬ heuˆ daꞈ ve le. Hk'e k'o hk'e teˇ ha hk'awꞈ hk'a gaˬ piˇ tehꞈ, Yeˍsuˆ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo bon naꞈ hkawˇ kaꞈ yaw laˇ ve yoˬ. Hk'e leuˉ leh kaꞈ, awˬ yanˇ chi ve awˬ hk'aw lo ngaˬ tawˇ ha yaw tcuhˉ gaˇ, tawˇ ha ciˉ yaw tcuhˉ gaˇ ve ngaˬ ve awˬ chawˇ teˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Maˇ miˬguiˬ hpawˇ laˬ ve uˉ jiˇ miˬ chi yawˇ tehꞈ ngaˬ huiˉ nehˬ ngaˬ yawˇ a laˬ hk'e a shaꞈ teˇ hk'awꞈ nyiˇ hk'awꞈ hk'e uiˍ a ve, teˇ geh yehˬ tcuhˉ k'aw leh tawˆ la ve, a kaꞈ sha kaꞈ awˬ chawˇ te daꞈ chehˇ ve, yawˇ co paˇ chehˇ k'o a pa tuˬ ngaˬ hto laˇ ve, hk'e ngaˬ kaꞈ maˇ laˬ maˇ hpehꞈ k'oˆ ve yawˇ teˇ k'o lehˬ, maˇ laˬ gaˇ oˇ ve yoˬ. Teˇ kaꞈ maˇ k'ai ve chaw mawˇ hpehꞈ leh, yaꞈ hk'aˇ maˇ hpehꞈ k'oˆ piˇ a leh, co caˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ kaꞈ gaˬ la k'o, yawˇ ve yehˬ shehˍ ma kaꞈ gaˬ la ve, dawˇ laˇ le kaꞈ le, awˬ yaˇ miˇ kaꞈ nyiˇ g'aˇ gaˬ la ve mehˍ le. Hk'e k'o awˬ hawehꞈ teˇ g'uiˬ gaˬ la, yawˇ ve awˬ loꞈ laˇ teˇ g'uiˬ hk'a peu-eˬ gaˬ la ve chi teˇ g'uiˬ tawˆ la leh tawˇ ha ciˉ yaw laˇ le.